5 munud I fynd. Bydd gan dydlu Newbury 5 diwrnod I baratoi 8 o Sêr Cymru ar gyfer noson fawreddog yng ngwesty ysblenydd Tres Gawen. Bwyd o Pryd 3 chwrs cywrain I 80 o gynhyrchwyr gwobrwyog Ynys Môn, yn ogystal a flesio cyn enillydd y Great British Menu Aled Williams a phrif gogydd yr enwog Portmeirion Mark Threadgill. Am 5 diwrnod. Bydd yr arweinydd Tim Rhys Evans a'r Olympiaid Aled Sean Davies yn cael ei boddi mewn mwd. Naid I fôr yr Iwerydd I meinir ffermio Howells a'r ddiddanwraig Tony Carroll. Bydd llunos Heno Lee a'r actores Rhian Jones yn ffrio dros fyrgers. Mae tîm oren yn twyllo unwaith eto I ffwrdd o'r... Nes I weld ti? A bydd y cyflwynwyr Morgan Jones a John Hardy yn cael ambell I banic. Gobeithio dyn nhw'n eisiau bwyd. Fe fydd na ddychryn. Fe fydd na boen. A fydden nhw'n llwyddo? Gwyliwch y cwbl ar Pryd o Sêr.